batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalada Media Group or murubbi ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi hozorot beggún bála asó buli, alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí aijja ekkán beca beci kúcir hóbor. Kiyólla kúcir hóbor hoó foredde? Ze kaferi, ze Mog, iíne 70 bosór foijjonto loi Rohingyare zulum gorí gorí Bormare sáñt loi Rohingyare zulum gorí gorí aiyér. Ahér ke 2016 ar 17 mazé foijjonto more than 1 millionor uore Rohingya ókkolore refugee gorá bái. Ar bútore bútore Rohingya ókkolore zai zulum gorí mari félai de héndilla hoduggún Mog, báca Mog. Ze Moge niki military re át loi bade zulum gorá cúru goijjé Rohingyare, aijja hé Mogor uore de asé military abar bodola hín lowa cúru goijjé. Tóile añára cúndor gorí sai, hóboror mazé ki hoódde. Mog bagi 28 taríkor din beca beci Mog bagi moijjé, eháttu ki 131 zon foijjonto Mog bagi moijjé, 107 zon foijjonto Mog bagi deñra hái. Keén keén gorí moijjé de, kiyólla moijjé de, iín tolottí detail cúndor gorí lekí diyé, tóile añára sai. Hóde, Mog bagiye de asé 300 gorí raikké de Mongdu mazé héndilla Nakor doriyar ata face asé de héndilla kénsa kén sairgán loi foijjonto mili héndilla 28 taríkor din házinna 9 baze de asé military jet plane loi de asé pong 1000 pong ola de asé, bom ar de asé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorónor zoriya Mog bagi de asé 231 zon foijjonto Mog bagi mara giyé. Hodún moijjé de 231 zon foijjonto Mog bagi mara giyé, jahannamot giyé. 107 zon foijjonto deñra faiyé. Mog bagi moijjé de 231 zon Mog bagi mori giyói, jahannamot giyói, 107 zon foijjonto Mog bagi deñra faiyé buli hoiyé de hóboror mazé lekí, hér kissú Rohingyaye deñra faiyé buli lekí. Héndilla de asé giyé de háliya de asé 9 baze, raitor 9ta baze de asé Mog bagiye 300 gorí lekí de héndilla Nakor doriyar ata facer zaga óile Kayangshan Sipori Zong yián, ar Shanwa Kinsa Keng, ar de asé Shuiza, Ompli Shanwa, héndilla de asé Shuiza, bade de asé Guna Ruas Keng, héndilla Guna Fara Sa Keng, héndilla de asé mili hoi ekkán re tará ekku fúañti te biyande hámla gorí, 1000 pong ola de asé bom fañssúa foijjonto Mog bagi firot dañrar uore dháille buli hoiyé de hóboror mazé lekí. Ar 1000 pong ola de asé bom ibá de asé mirit mazé foille hondilla óibo de híyan de asé tolottí mesal di lekí. Zendilla niki dhoóñr uggúa soktor sáte búsala cefán héndilla miri de asé háfibo. Ar gór duar ókkol dháke tákile yó de asé luksani óibo. Héndilla dhoóñr abas loi, mani ki nam buli hoó, iín de asé military ye de asé mani ki Mog bagir uore hámla goijjé de híyan nengir belle lattún tek gore de uggúa maincé hóboror mazé zanaiye buli lekí. Tolottún leké de héndilla military ye de asé Mongdu Nakaka 5 re de asé beca beci, mani ki nam buli hoó, military torfottún kakoi gorí bade yó héndilla híyanottún táiye de héndilla military ye de asé Mog bagi zaga ba zaga bom ókkol mari bade de asé cínling gore de rasta iginori kissú kissú Mog bagi de asé toónor bútore zaga loi de, zaga loi bade de asé larái goríbolla kucíc goillé yó héndilla de asé military ye de asé tabiyandi de asé hámla gorí 231 zon lóti cúru gorí 107 zon foijjonto deñra faiyé, 231 zon foijjonto sáf gorí jahannamot di félaiye Mog bagi. Tolottún aró leké de, héndilla Mog bagi moijjé de híginore, tin sakka ola, tin tayar ola de asé, ziín niki motorcycle de asé, taxi hoilé hoó, héndilla gari híin loi de asé, tará de asé, mani ki nam buli hoó, añárar. Ar de asé, jekémbe, Kukeri thana cók ziyán niki asé, híyanor mazé dase añára loi zargói buli don, mani dase hóbor zani. Ar kessú dase Rohingya kessú mas said ói giyé de, héndilla Rohingya kessú dase duizon, mani ki nam buli, gáil óiye. Tolottún dase aró lekédde hondilla, héndilla dase Kayong Chong Chong, ziyán niki Chongwa Sakeng asé, Kayong Town Chongwa Sakeng asé, híyanor mazé dase mani ki moijjé ar kessú dase deñra óiye. Ar dase tounor bútore zin niki Gunafarar, tounor bútore zin niki Gunafara, tounor bútore dase Gunafara, héndilla tounor bútore moijjé de, héndilla dase manúic ókkol asé, hítarare dase añára añára liyani diyó dase hóboror mazé lekí, ar dase hítara añára anonor mazé dase hítarar janor uore hefazot nai buli hoiyé de no, mani ki nam buli, moijjé de héndilla bari aiccé de, héndilla maincé dase MDN or hóboror mazé zani. Tolottún aró lekédde, héndilla dase Chongwa King Sakeng ziyán niki asé, híyanor mazé dase moijjé de, héndilla araci ókkol fúañti, héndilla cúe za de Gunafara Ompli Chongwa Sakeng mazé Kayong Chong Sipori Zong beggún loi mili bade, hoito sair zon foijjonto moijjé, 200, hoito sair zon foijjonto moijjé, 26 zon foijjonto deñra óiye. Arekkán zagat mazé ziyán niki Chongwa King Sakeng asé, híyanor mazé 67 zon foijjonto moijjé, 41 zon foijjonto deñra óiye. Arekkán ziyán niki Chongwa King Sakeng asé, híyanor mazé 14 zon moijjé, no zon foijjonto deñra óiye. Héndilla beggún loi mili tounor bútore dase hoito só zon moijjé, 31 zon foijjonto deñra óiye. Beggún loi mili bade dase 200 or uore foijjonto mora óiye diriya. Tolottún lekédde héndilla Mongdu dase Nakaka 5 dase abbi tin bain goríbolla buli dase Mog bagi ókkole sairó dakottún dase héndilla cókti loi, no? Are lemiya na óile sairó dakottún héndilla Mog bagiye military loi mukabela din bodin gorot asé. Kintu tákileyó military torfottún zora borabor foijjonto tara kúñc lari no fare. Military re tara ki gorí no fare, bol homai no fare. Bol homai dehón no farer, héndilla dase Nakaka 5 híyanor dase tin bain goronor mazé 5 rakainú foijjonto Mog bagiye biccác no gorer. Mog bagir tolot tokkar zin niki fuain ókkol asé híni Nakaka 15 híyanore, ki nam buli ho, Mog bagiye kobza gorí faribó de híyan. Mog bagir torfottún 5% foijjonto biccác no lager. Héndilla hoiyé don tara Mog bagi accíng cíng hoódde, héndilla dase tara lot faiyé, tara bica bici Mog bagi dase ferecani halotor mazé fori giyói. Ar dase Mog bagi ókkole dase héndilla media maiddome dase Mog bagi ókkolor bála bála hóbor ókkol, óiya noiya gollot hóbor ókkol, héndilla Mog bagir hóbor ókkolore, héndilla Mog bagir dase media ókkolottú solasol gorédde hín bicí bicí gollot hóbor. Ar dase ere tolottún aró lekké de, héndilla pitu lutu ókkolore Mog bagi dase cánti dibolla buli dase hotár maiddome tarare dase misá gorí, baade tara hér manúic moille, fañs zon moille, ek zon moijjé buli hoi, héndilla decóitta ókkolore dase misá gorí gorí aiyér de híyanor mazé decóitta ókkole dase deriye deriye dase tarár uottún dase biccác homi zargói buli hoiyé don, uggúa dase mani ki nam buli ho, ebong grohónor dase larar hetobare siyasi gorédde uggúa maincé dase hóbor mazé zani. Tóile yián aró lamba tolottí lekí, lekíleyó dase mani ki hín dase héddur abri pano ziyán mot asé híyan onorare dase añí cín gorí buzái diyí. Hás gorí ze Moge niki 70 bosór foijjonto Bormare átot loi e Mog iíne zalai zalai Rohingyare aiyér de. Mog iíne zalai zalai, Mog iíne genocide gorí, Mog iíne dase fonna boitte nodi, e Mog iíne be. Mog iíne be Bormare naforot golai diyé de, iín onora becók hoi faro. Mog iíne Rohingyar naforoti Bormare golai diyé de. Kintu Moge edda hottin Bormar loi gom táikke, ar edda hottin Rohingyar hótom goijje. Doctor Emong e dase buror mazé fas ói baade, Ekkain Tuthare party nai ói baade 2010 ar de 11-or bút híbar mazé. Ekkain Tuthare party nai ói baade, edda hottin Doctor Emong e dase Mogore bol di raikké, Rohingyare genocide goríbolla, ar dáhottún ite uorot tokká zai don, ziba uorot te baingón sokkol asé, tarár loi Rohingya de zedún niki parliament or mazé asé, inore de asé minus goríbolla de, Rohingya te baingón sokkolore de asé zaga hári loi felibolla. Héndilla Rohingya la siyasi gorí de hítarare de asé zaga no dibolla, seat no dibolla de ite Doctor Emong e kucíc inor mazé accíl. Ar dáhotte Doctor Emong e de asé, zin niki dahain Mog okkol sirung gorí baade de asé, Rohingyare de asé mara hara cúru goijjé. Aziya hé Mog Arkanor zominor mazé sirif Mogor zoriya be Rohingya táki no fare de, Bormar zoriya no. Ziba niki International Court of Justice, ICJ ho, ziba niki International Criminal Court, ICC buli ho. Kes goijjé de Min Aung Hlaing olla kanun mozib gora foijjé de, kintu kes gora foitto de Mog koum inolla, Mogor te baingón sokkolla, kintu halotor uore Mogor te baingón sok inolla buli kes kúli no fare de kiyólla, itara decor gón sok no, itara public. Zendilla Bormaye Rohingyar hókumot gorer, héndilla Bormaye Mogor hókumot gorer de. Hétolla añárar maincór ekka buza ekka luye goi zagoi de ki, Mogolla kalla ode kes no kule, Mogore kesor mazé golai diya foitto mainde. Hoó de yián sóiyi, kintu kanunor mazé, international law mazé híba nai. International law mazé asé de hondilla, dec ekkánor bútore zeto dilla koum táibo tok, héto dilla koumor fozza to yehen gole, decor te baingón sok ziba niki tamada asé, tamada ti hinare repatriation gorí dibar responsibility. International law mazé asé de, héndilla te baingón sok okkolore dóribolla. Ere Mog bagi ziba asé, híba bagi. Mog okkole zin niki zalar, híno Bormalla buli zalai faijje de. Yar agotti Bormaye zodi tarare chance híba no dito, añárare tara zalai no faitto. Yar agotti Bormaye zehón tarare chance híba diye, ya Bormar firor uri zehón tara mara cúru goijje, ebela ot faide Bormaye koum iba sokto sato hóraf diyan. Ya Bormaye ode ode hítarare endilla de asé saf gorer, rasta saf gorer, hon saf gorer, zendilla niki 2025or aiti aiti beci Mog mari felibo, military sorhari be. Itara naka kanga iyanore basai raikké de foijjonto fura Mondu adde Busidong diniyanore control goribolla itara zirani hora. Military policy óilde ki, oinno gin tuáñra dile do. Ziyan naka kanga asé, híyanore tuáñra eri no diyo. Híyanore eri no diya foredde. Híyanore eri diye héngole mottor itaratte ar zaga no táibo. Ya itarattún building loi buwa forer, ura forer, recot fela forer, beggún zaga híyan loi Mondu adde Busidong zaga hínottí be fain goribo de. Aikkafor ziyan niki asé, aikkafor héla hán maze ziyan niki aikkafore tin goitte no de. Aijja Mog bagiye aikkaf tin gori no fare. Kintu aikkaf iyan basai raikké de kiyólla, military beggín eri di felaileyó aikkafor de Mondu in thík gori raikké. Kiyólla, Mondur ekkán gañtiye fura Mondu adde Busidong Rasidong foijjonto bain goribo itara. Aikkafor ekkán ekkán gañtiye Paukto, Mirbung, Punnajoy, Chauto, in foijjonto bain goribo. Chopru basai raikké de kiyólla, Chopru, Goa, Eng, ikkar elaka inore ki goribo de, basai rakíbolla. Ek thík bain, ek zagattí ekkán ekkán tara basai raikké, zin gura gura cúro cúro thon ókkol asé tara hínore eri dileyó, zin thík bain aiye pado muni zin asé, inore tara kiyót raikké, control ot raikké. Kiyólla raikké de control ot héne dekíle, Mondur ekkán thon zodi tara basai raikké héngole Busidong, Rasidong, itara tinnán thonore ki gori faribo, control gori faribo military. Aikkaf kiyólla basai raikké itara héngole, military kiyólla aikkaf óile control gori raikké héngole, aikkafottú tai ekdom Paukto, Mirbung, Punnajoy, Chauto, inore control goribo diya military. In beggúnore loi felibo de. Chopru ziyan niki basai raikké, Chopru híyane Tongong, Eng, Goa, ei héndilla de asé zaga hínore ki goribolla? Tani loibolla. Ek matattí ekkán ekkán zaga tara ki amma kain gori dóri raikké. E Mog ine hono mikká hári no fare fán. Chokpru tiloti ekku marat aye don aikka golibo. Aikka fottoroti ekku saf gori zan mode ekku ar Mondu Busidong foijjonto saf gori felibo. Toi in military hodún political radiation tuáñra so larair saimiyana hoikka zat diyan. Alle bohon made zaga raikké tara safety. Unti dase Uttorottún zaga raikké Maungdaw. Enti Tombáingottún zaga raikké Kyaukphyu. Yían Mogoré horé golai diyé tará. Mazé golai félai diya. Ekkán sattí ekkán ekkán raikké, mazottí ekkán raikké. Untí Kyaukphyuttún zaga raikké, Kyaukphyu gura raikké. Untí dase Maungdaw gura raikké. Untí Aikkaf, mazottí. Ekkán sattí ekkán ekkán, mazottí ekkán, tarár thíkana. Yá Mog horé goli giyói, Sañor bútore goli giyói yá. Yá Aikkafottí zodi longca cúru goijjé engole Paukta óiti, Cauta óiti, ki nam buli hoó, Miyau óiti, ín beggún fain goribi Aikkaf ekkáni. Untí Maungdawttí lóti cúru gorí Butidong, Ratidong hín. Untí Kyaukphyuttí cúru gorí, ziyán niki Caunima asé, Gua asé, Eng asé, hín híkka nebilé loi cúru goríbo de. Doriyar hañsa hañsa zaga hínoré itará ki gorí raikké, mane threatening gorí raikké. Mogor fira sambara foijjonto tuli felibo, saf gorí tuli felibo de Mogor. Mog yá babanot fori giyói, zurainot fori giyói. Din bodin Mog bái morer, yá Mogottún dase Mogor armir uore ki ói giyói, na biccác, biccác no, biccác homi homi aiyér. Toi ICJ r mamala híyan one fore gorí hoiyum, aziya iín loi eddúre céc gorí dir. ICJ r mazé manúic uggwáre ICC ttún dase order dile, pewaran dile, howan dece dase tarare dóri di fare, ar howan dece dóri di no fare. Ar iín dase onarare clear gorí cúndor gorí abar buzaiyum. Onara dase eddúror mazé iín buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.